كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ӏуьйра ламазар хьалха суннат ламаз после азана сразу деш дуй. Ӏуьйра ламаз хьалха суннат или мос любой ламаз хьалха суннат, фарз ламаз хьалха деш долу суннат. Иза азан динчул тӀаьхьа деш ду, азан далле деш дац и. ТӀаккха хьо нагахь маьждигехь валахь, къамат далле, шаьш ламаз далле дийр ду ахь, любой меттехь хьайн ламазна тӀаьхьа дисина дацахь, къамат далле, хьайн шаьш ламаз далле дийр ду ахь. Масала, маьждиг чохь ву хьо, делкъа ламаз хилла или Ӏуьйра ламаз азан ди, тӀаккха хьан жима Ӏийча хьайн Ӏуьйра ламаз аша дийр дуй хаьа хьуна, тӀаккха хьан суннатехь дерг, хьан хьалхалеттина ши ракаӀат суннат ламаз дийр ду ахь. Иза азан динчул тӀаьхьа ду. Амма ахь проспать динехь, юха хьалагӀеттинехь, ламаз, масалан, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа хьалагӀеттинчохь, оцу хенахь дуьххьара суннат ламаз дийр ду ахь, ши ракаӀат суннат ламаз дийр ду ахь. Юха ши ракаӀат суннат ламаз тӀаьхьа фарз, тӀаьхьа дисина долу иза дийр ду ахь. Фарз ламаза хьалхара долу суннат ламаз до азана дан мега. До азана дан ца мега, азан ма дина, ламазан хан тӀе ма хӀоьтту, оцу фарз ламаз сийне ратиб тӀаккха дийр ду. ТӀаккха шолгӀаниг ду икъамат дехьа, ламаз маьждигехь вахана цхьа жамаӀат ю, икъамат дина, иштта ламаз дӀахӀуттуш балахь, или дӀахӀоьттинчохь, цаьрца хьайн фарз дийр ду ахь дуьххьара. Хьайн фарз кхочушдина тӀаккха хьайн дан дезаш долу хьалхара суннат хуьлийла, иза кхочушдийр ду ахь. Хьалхара суннат тӀаккха кхочушдийр ду ахь, хьалхара хьайн диснехь. Масалан, Ӏуьйра ламаз деш бу, хьо чу ваха маьждиге или жамаӀат дӀахӀоьттина ю, уьш уже ламаз деш бу. Хьайн сиха тӀе а хӀоьттина, хьайн фарз дина, тӀаккха цул тӀаьхьа хьайн ши ракаӀат хьалхара суннат ламаз дийр ду ахь. Аллаху аӀлам.